English to Swahili vocabulary. Msamiati wa Kiingereza Kiswahili. Number 1. Abstract. Dhahania au akuwazika tu. Number 2. Abstraction. Usahaulifu. Number 3. Abstruse. Gumu kueleweka au kufahamika au tata. Number 4. Abstruseness. Utatanishi. Number 5. Absurd. Upuuzi au kipumbavu. Number 6. Abundant. Ingi au tele. Number 7. Abuse. Tumia vibaya au tukana tusi. Number 8. Academic. Akitaaluma. Number 9. Academy. Chuo cha elimu ya juu. Number 10. Accede. Kubali. Ridhia. Pata au rithi cheo. Number 11. Accelerate. Zidisha mwendo. Number 12. Accent. Lafudhi. Number 13. Accept. Pokea. Number 14. Access. Njia ya kufikia. Number 15. Accessory. Msaidizi au mshiriki, hasa katika jinai. Number 16. Accession. Kupata au kupanda cheo. Number 17. Accidents. Mbadiliko umbo. Number 18. Accident. Ajali. Number 19. Acclaim. Karibisha au pokea kwa shangwe au himidi. Number 20. Acclamation. Shangwe. Number 21. Acclimatize. Zoea. Mambo au mazingira mageni. Number 22. Acclivity. Mwinuko. Number 23. Accolade.
himidi au sifa kuu. Number 24. Accommodate. Patia mahali pa kuishi au patia nafasi. Number 25. Accompany. Enda na au fuatana na au andamana na. Dear visitor, don't miss the coming class, but also don't forget to share, like, subscribe, and comment. Thank you very much.